Asbising bela pen rebel si so atum along li keng sang atum chirai pida de jok pini phulunya circle hin pen katharlia sai kedengpo long ni taro long ron awe pin pen sang tiki phura koina ki pithap ke ho kali pusi human toing ti pen lam khar ki Asbising bela pen rebel si so atum along li keng sang atum chirai pida de jok pini phulunya circle hin pen katharlia sai kedengpo Aron re pen jongsi ajat along ta kecherai ji politik nang di kisung cetong nangkok ta thek sonsi pini ni phaing kora player ni pholoni revenue circle ke parlu Volongkom Aji along mati hithia dung het aspicing be lapen ramesh si sotum along li kengsang asotum aron re pen kecherai ningkan thong ke bak dolo la so ajok doni along li ahem phuatum dak pen toilu politik police apak lam hoi pidet ti puta pachini po Laso ajak long le hem phu wek katum arona teng pen high court along lam hoi pi pen puthot long le ka chelong jia phan alu nang palelo surihini rahinia ningkan pen surihini ra trainer cap aningkan an sedan si high polo circle pen mati council pen upward pipiklo dak pen pacheterek ponji aphan bonda cheterek ji kali ke do chepaterong ason thek bon long si isi Volongkom Aji along kangtang kring LRNA mati lang phe reason nimso terang atuma pham lam hoi pipom damlo LRNA atum ben chesong bom bang bom ajak pini chiti ni phaing korapli surihini reng korapor ni an ke hayang thek baklang si katharlia sai deng ponlo lason takthak Volongkom Aji along prek jam adim dolang lasil hayalom ta chesong ji posi pachini pon donia atum ben ningarong si LRNA asong aphat kachero pontu Volongkom Aji pen Joy Kim Taro report Northeast Pay News. Aprangsi nili kicengsia lama kado wenang letum mida hot pan kicengsia kadom pilo la pencoro parpik lo la bangso ladak nili tum eviction along nang ladak hem panghang long madina chetong don pot lasi nili dak nili tum pini laso angdeng kele rok lake nili tum long nang karjap dun topik la pen nili tum api nang karjap dun lake dak nili tum Volongkom Aji long kang tangrak elarane Riso nimso ada rangasong alang litum nilitum long anung narjab don thik ajone si pini la puson ang deng long nilitum kiun lo la pendak do nilitum long ria sar sa nilitum long nacerap don do alang litan nilitum anung narjab don pipen pini litum la puson nilitum along le mate chelong ekla nilimen lokasing be la pen nili dak nilitum inwet kali lapu alang tum tado la pen dak along le hempu ke romes diso la pen dak nilipo amen si dolang nilipo ke aveluk bonsip same ni nilipo amen ke spacing be alang li kidam tanga ciklo cewai jolo lasi nilitum ladak ciklo joni yon pampen do desang sipin pen alang litum elarane abitung la pen dak nilitum nang cerap dun arong asardo nilitum la ciklo joni yang bang do desang sipin pini arni nilitum ke mangason junlo pesi nili lam selan si bajar kalau karda tang te lak lar dak ni si alam tinang lat julang lat sinali tum lat sudah kedo alang litum dak kece biasa tum sido puci pulo lat ko ana ningkan si lat tum dak kedo ceng ningkan alang litum nengkan hongkep bak dobo la lang tum het kedo het nili non an ketek don long ke nili bihek angko wetla nili batai sidak nang dunong lo lapen ke hala surar ni pen alang tom nili potom topic lo circle office long benta nil tum han hadak pen nang pia lo rai lapen angko judicial la aprang DC court long ta haya lo lapen 210 judicial court long bangke 210 nan kan si nil tum han hadak pen judgment nang pia lo la so phisa me alang tum cetrek redo dak pen Nanti lah nanti tum la council pen order long lock pen sak ke hai ningkan community ningkan sik nanti tum council mane judicial court pen sinil tum pini judgment kelong la review sak ko la so nanti tum nang cerap dun do nanti lah nanti tum along le along komentu pen si kedo nang keceng lo mate kosona jado nang ke list pen pus tami kopi kosona mata pen tum la nilitum along le ke ahem pudo la horendro phangchopu alang litum long sinilitum long le chonam don lo
la pen tonam dia phita hala so phang la so la don ke do det la Devendra Das putumbang ke alang tum bhara hoi sabse dolo la tum la so pinili tumbang hala hem jentu phangcho sang bang nil than along le nang jol khang del lo stame nil tum hem na chi kimpu put stame alang tum chetere gre del la pen si alam the kang cheng iklo ke jeng si ke lang tum ko pilok ke nali tum hem chikim han mang lo pote la tum chetre ku kona puma la ajat tang pudun del la tum kiasi nang pi thorong de la son yalo na chedan thorong de alang tum si ke sang sidan dun kala la long le ke thik la dak ini hima la hem pu hini ha ti so hem along le pen dal nil tum along le pen ke dak pen het 2 kota 10 losad ke claim ke tamaron chok lim pulote ka phere nang ji ason awi son si ke dam tang chi tini phain ko rapli arni adaba bierta long nit aroya long de long arum sang tiki phorlapen aron ave pin pensi manja forest range ACF mansing tisu pensi ke claim thapua koinang ki pike a hok alam kalik pusi sangti permit ken bek himanta intipen lamboy people permit ken long ni taroya long council long alu choklim pensi ke claim a hok de long arum long si sangti bang kapang sompon chot nitum dolong pen 100 meters society mansi ki phorpon bonta gari kapasunji towar avidya da jok athak pen gari atiu pensi sangti nanglupo dak de long arum si pang sompu dak pensi ke thapon pon lasi penang atun ke dak de long arum si ki phor nang ke tin pon puta lamklar pipo Poloni Pendrobo Bechen Thong report Northeast Pay News Klang lagi nilitum sangti ke long ni naroi long permit ke chen lah ya dak council pan revenue pi pensi nitum ta lo choklim mensi claim lo ta la dolong arum long kifur bang ke la solam mang hokali hoi nilitum dolong athak pe nitum fursi manala dak ke siding dolong arum long mane asapa war sai mesen puse dak si stock pensi dak pensi gari ke lut aku lapen asang tile pu kifuru mane pathai ut bata kali ihum ni laso sang ti bangke dolong arum ben ki fura sang ti kali leke mesin men long puri mesin pen da ki furi kali leke labor pen si mane la belcha pen si ki fursi leke labor asang ti sini tum siding si ke pangsom si dak pen si ki pidu dan te la nang tum kagos aron atang chokli mono te la anang li tisu sangho ala ACF sa fancy temen la so ako iki puta nang tum apen kupini attachment duma nili la so lam puta ke chini duni ge enten ale dak manja long pentong la bang so kagos ko lai wong mama de council men si na de phala bang so kagos sanget ipon aprang ge nili council mane DFO long spensi pene apply la hai amat hala sot ke pene ke sik sak mani le ta dam long le la fit dak sarpen jing kilo non ke ren sandar long ta 500 cm ke permit yun lo pusi sar long si dak accept sar long si jingki si permit alang na ulai pilo nili council phan arona tang ben si ni royalty payment kuri lo lat ben si ni tum kam krem ching ko ana cm si na de kang tham nili ken ke 500 cm si kem la hano alo tayo alu bang ke chokli alo bang choklim alu bang monil tum hanang ki